ma i da, inang borungku. Au omakmu inang. Na hinan inang marsahit au. Marvideo call do ho inang tu au, ro ma i da. Ndang harat do rohangku inang. Anggi malum sahit on ingkon hudida ho inang. Mar-15 taon ho inang tangki au hudida inang. Mengharat do au. Ingkon ro ho da inang da. Apala hudida. Ingkon ni bohi ma apala sahali nai, apala hubege mangkatai ho inang, martelepon ma jo hu au sahali nai inang. Anggi mulak rohangku inang. Anggo au hupikir-pikiri na saleleng on, dung na marvideo call, bah tangingat ho be au inang, ro ma i da, tangingat ho be au inang. Na malum do sahit ni omak i nai, tanginna roham ro ma i da. Nang mate do omak i nai, bah, ndang sai sungkun-sungkun au. Sugari, asa hupatudu annon tu imana, dokkon ma jo hatam baen. Olo. Aha hatam, dokkon ma, sugari hupatudu on, dokkon ma hatam baen. Dokkon ma da. Olo, olo. Ro ma i da. Mulak ma ho inang, mulak ma ho inang. Alusi ma sidi nai da ba, unang sia-sia loja nai da inang da. Mulak ma ho. Ingkon ro do ho, anggo olo mangkatai do ndang percaya au, anggo mulak ho. Sehat da, alai unang holan hata da inang da. Age unang age aha i mongko, holan dirim sandiri ma sahat tu son nang sehat ma au. Unang leleng da inang da, hatangki bege. Bege hatangki. Ndang boi hujangka. Anggo ndang ro au, atikna sabulan nai do au age mate. Ndang boi hujangka do ba, lomo ni Tuhan do ba. Alai penting anggo iboto rohangku nian ingkon huida ma ho inang, ingkon ro ma ho inang tu son tu ba. Nga lulu au laho 20 taon tu ba. Iboto pe nga kawin. Ia do inangku do ba. Tamba ma sahit tu. Olo ma ia ringan ta da inang. Alusi jo laho balik. Ah, ro ma i da. Torus do pikiranku. Anggo nga ro sehat, na mak sehat. Sabar nang uda sabar. Aha pe sai terilu do nang uda huingat do. Au na mangolu.